Dak pini dak la Rangsaliji Church along alangtum dak labangso ahidi aklam achatai along pini alangtum ningkan sega nimarli kachingrum amei labangso aphuthak alam nanglitum labangso neli channel along pen nanglitum halabang ladak aprogram along bang ko-an abangpi bangphu chetong ma lapen registration committee atum pen karjuponji aphan neli dak lahelo la registration committee atum lo la, hala registration official atum labangso aphuthak alam bang ko-an bangphu bangpi along chetong neli arjuponpo, alanglitum non amen taram bom tokbomlo, lasi bang ko-an bangphu ma lasi la alangli ahin pen arjuponpo. Te nanglitum registration committee ahin pen bang ko-an abangphu bangphu ladak register along ke-en tang, registration tang bangso alam aphuthak than tha he. Oh, patuve tarik 2 ajo an ke nelitum kelongpon ateng ke bang 300 sose chotlo. Lasi pini sitame kevang dolang lapen ke mondoli pen sitame patuve an mondoli 16 an chetonglo. Lasi non mondoli thom dolang lake pidap apor si nangli bisin tanglo. Lasi prai pidap an ke labangso a conference along ke bang 400 sose chot amonit seta oi bisin itum ningkelo. Lapen kevang ke ante non vangbomlang. Lasi non chetok tang an ke bang 300 ke abatlo. Bang 320 ne dolo. Lasi pidap tame registration ke-en itum dopiklang. Lasi nelitum asap non mat kelong ke la bang 320 ke nelitum longponlo. Lahai ta kejorponlo ke di. Lahai ke. To nangli pen ladak ithi thini than tha je lahai nanglitum ason ason kejorpon lake. Nanglitum methang atum kasonsepon ma mate along kaprek pen nangtum ke-en dam ma? Ahok lo, labang ke nelitum methang le kasonse dam kali. Kasonse nelitum la program apot keseng aphan anlo kaprek pensi kevan. Nelitum dan kepachanji, dan kepachanji aphansi. Nangli pen chethan tha di? Neli pen Kadok Tokbi. Nangli kopi arpu lo ante? Neli dak women section, women atum pen executive member. Te pu nangli ke? Neli dak lason athak lo. Women atum lo, neli dak membership, neli men ke Aisa Tisso. So, to latum kejorpon ma. Ante la anam than iki ma lahai abang ko ante? Lahai si ko. Pabon Belang di. Non thanponpo, si non ke amondoli tin pen flex hoisting po, flex chevan replo, labang mondoli ko-ansi chetong ma labangso aphuthak ke nanglitum ladak pangthek me la, laso flex ke lake amondoli tin pen tame kachetong abangphu mondoli aphai lo, la non vanbomlo, la non la chesombomlo. Ano la non pini la do mondoli kechepangthek ke lahenlo. So non la flex tarbomlo. Nanglang na de neli la jutjut tik labangso video lang non lapen ladak ko BPC decoration hormu lapen ladak selfie he, photo pini methang methang ke-enji aphan lahai hai sitame alangtum ladak decoration do bonailo jo. Lahai ke selfie place lo. Okay. Jo palang me-o an jo. Lang o. Nanglang na de ho. Laso video jutjut tik non. Pu la photo chotha adim lo. Ya. Ya. Ketong la lang on. Ketong la puri ne de. Ladak ason thak la jo, dak ta palang mesen ajo. To nangpuri dun de, neli ladak nangpaklangpo. Nangpuri dun non. Lake, nangtum nangpuri dun non. Pen pu anta jo lake hala pandal hem lo. Kedamtang arni nangtum aphan labangso iking pen nangkecheng pen nangpaklang pandal hem lo, non tang-et lo. Kehos amondoli animarli atum a-flex dolo ba, nimarli. Nanglitum nangpuri dun non ladak. Kopi adim konat ma, amondoli konat ma, lapen ko-an atarik lo, ko-an arni ma, lake nanglitum chinilo. Hala non lake flag hoisting bom. Lake gate lo. Lake Dak ke, dak aphir lo. Dak ke lake gate kebonai lo, gate kebonai ta langme-o an. Ni nanglitum ke konat pen amondoli lo? Langkar Om pen. Isivet lo ma? Isivet lo dei. Bang ko-an lo nanglitum nangkedun ke? Bang 30. Kebi kethe, sarmar sarpimar kadokave pen. Bang 30. Lan ta to. Oh, to. Te nanglitum konat lo, hem tong do ma mate ladak si do ma? Nelitum kem si aphrangsi dolo ma survey kejang pen ajok ako bang ahem si nangpon thudet. Bang ahem si nangpon thudet lo. Oh, to. Motor bang hingnopik dei. Tete. Hala ke. Lata Lubu jo. Tete. Lata Lubu, tete. Kena ada ke chiru rat je. Eh, chiru rat bo, choi la. Ada, ada. Tete. Tete. Uyo, ah. Dei, dei. Ni. Nanglitum konat amondoli pen lo? Nelitum Ronghangpung pen. Bang ko-an bang tum ke nang, bang pi nangtum ke? Bang ko-an dong done hisap si ta do. Gari hum ko-an lo? Gari. Tani, nangli labangso amei nangkedun pen kosonlo nangli ladak kevang pen nangli ning karong alam mate aningkanvang pen non prekchet lapulo ma? Aningkanvang pen ning prekchet lasi ning arongpik ah. Ning arongpik dei. Pen thangna kesiksak ta ave ma mate kosonlo botor botor kan pen peke? Kesiksak ave ke, kedam kevang ke muthe la to avepo, arve thedun pen masi kem ta chiterek nangphitlo. Sarmar ason hem si dun na. Langkar Om amondoli atum dolo ma? Bethel Langkar Om. Ani nanglitum aphrangsi nangli men chethanji ma? Thanang, neli men ke Kasang Sing Arpi. Ang, nanglitum konat amondoli pensi vanglo? Bethel AG Church pen. Bethel AG Church. Bethel AG Church pen. Bang ko-an abangphu bangphilo nanglitum nangkedo? Bang 19. Bang 19. Gari kehum, lason ahum mate keng pensi kevanglo? Niji kehum ke nelitum pastor gari do, methang gari do. Methang gari dei. Te nanglitum kosonlo la botor lapu-an arve kejangpik pen ajok tove kedo kethak pen kesiksak atora thepiklo ma? Ave, thangthe mesen ekdom bohata hem alongsi nelitum. Mondoli isivet lo ma la-an ta? Oh, korte nangli konat amondoli pen lo aphrangsi nangli men chethanji ma? Dokmoka Tiki Langjun AG Church pen. Dokmoka? Dokmoka Tiki Langjun AG Church pen. Ante nanglitum ko-an, bang ko-an vanglo ante? Bang 11. Bang 11. Te kosonlo nanglitum la botor hingnopik pen ajok nanglitum kedo kethak kosonlo puji? Kedo kethak kesiksak do. Kenahan apor te sa-o pen hoilo. Mane non bang, kenahan apor te na ko ano te. Oh, te puni atum ke konat pen amondoli lo aphrangsi nang? Isivet lo ke dei? Isivet lo dei. Ni atum nanglitum ke aphrangsi nangli men chethanji ma, konat alam? Neli Lektenpi, neli rong lake Tuinong Dolamara AG Church pen. Konat amondoli pen lo nanglitum ke? Tuinong Dolamara AG Church pen. Bang ko-an abangphu bangphilo ke bang? Nimarli banghini, lapen general banghini, osomar bang thom. Gari pen ma mate nangli keng? Gari pen, gari pen. Ani nanglitum nang aphrangsi nangli men chethanji ma? Neli men ke Romer Kidingpi lapen nelitum mondoli ke Manasi. Manasi AG Church pen. Korte nangli ke nang aphrangsi nangli men chethanji ma? Nongtu Dolamara AG Church pen. Nongtu Dolamara. Nanglitum ladak bang ko-an abangphu bangphi vanglo? Nelitum adim pen bang ke bang throksi ne, bang pho ne si do. Nangli keng pen nang vang ma mate gari pen? Adhek gari pen, adhek bike pen. Halatum aphan arjupo. Kevang ti mondoli tin aphan ta nangtum nangsamlo. Ani atum, nanglitum aphrangsi nangli men chethan tha ni. Neli men Lerkon Rongphar. Nanglitum konat mondoli pensi vanglo? Emmanuel. Emmanuel. Bang ko-an abangphu bangphi vanglo? Bangkep, bangkep. Bangkep, bangkep dei. Okay. Ni atum, nanglitum ke konat amondoli youth pen lo? Langkarom AG Church. Langkarom AG Church pen. Aphrangsi nangli men chethanji ma? Neli men ke Priscilla Timungpi. Nanglitum ke te bang ko-an a-youth pen nangdak nangchetong lo? Youth bang ko-an. Koson ante nanglitum ladak decoration he ta palang mepik an. Vote dam bo, vote hingno. Setame nanglitum koson ladak kevang pen, koson nangtum nangning karong tong kedo ma mate nanglining aduk tong kedo? Neli pen nening si karong ko. Ata aningkan pen oprek chat ma mate pining si mane papi chat lason ma? Neli ke upha atum neli ke pen. Ode pen la. Nanglitum ke labangso amei kevang pen koson lo? Mesen, dei. To, korte. Neli IT sir ahin pen neli thini ta report lang la, neli channel along. La aphrangsi nangli men chethan tha, lapen nangli mondoli amen chethan tha. Oh, neli men lake Benson Sengdar, lapen nelitum kevang lake Langkar Miji Church pen. Miji Church pen. Lapen nelitum kadokave bang 50 an bang, labangso akam pen. Ante latum ladak kevang pen ajok koson lo nanglitum ladak? Ning karong do ma, mate nanglining aduk tong do ma, mane akasiksak kita mane motor ke pen apot? Oh, siksak, lapu ke ani kali he, nang tuwe abang aso army pen ajok, aso siksak kedo lo, tapi non ini lo, motor ke lo, mana pon biru biru. Oh, na. Neli IT sir ahin pen neli thini alam nangliphan nangli large ko lang je. Nangli ladak aphrangsi nangli men chethan tha, chethan un tha lapen ako nanglitum kevang amondoli lapen bang ko-an abang husi vang ma? Neli mondoli ke Manasi, lapen neli men ke Rupson Ingti, lapen neli Manasi, bortoman ke Manasi pastor si. Bang ko-an abang hu bang si dak bang chetong non neli. Nelitum kadokave bang 50. So, harus. Oh, to neli, kardom, kardom pilo. To neli IT sir ahin pen nangliphan neli thini nangli arju pon lang, nangli channel along. Lasi nanglitum labangso non pining la nimarli ameipi, ningkan isi ameipi along nanglitum, youth atum bang ko-an abang pu bangpi si ladak lang chetongdunlo? Youth atum abang pu bangpi non si bang bom lang sam non bang 203 ke bang lo. Sapi non pini ke bang itum dopik lang. Lasi ko-an tong chinglup thek ine ke mo por malomso api lo de chinipo. Ane nangli labangso youth along nangli arpu do ma? Arpu ya labangso youth along neli president lo, youth coordinator. Neli men Vincent Teron. Thank you. Oh, nangtum konat ahin pensi vanglo? Saktilangso. To neli IT sir ahin pen neli thini alam arjulang. Nangli men aphrang chethan tha lapen nanglitum ta kevang pen kosonlo, nanglitum aning arong do ma? Arong, men ne Mindarson Rongphar. Oh. Ke nepo amen ke Khogen Rong. Oh. Ante nanglitum ladak kevang pen kosonlo, nanglitum encourage do ma? Na mondoli pen pa? Saklangso. Oh, pastor. Oh. To aphrangsi nangli men chethan tha. Neli men lake Moses Kro. Moses Kro. Nanglitum konat mondoli pen lo? Nelitum Pungodong AG Church pen. Pungodong AG Church pen. Te nanglitum bang ko-an abang pu bangpi vanglo? Nelitum pini bang 7 ansi nangle chola. Bang chola. Bang 7 te vangji lang ma? Oh, kevangji pu atum dolang. Pungodong mondoli pen. Pungodong pen di. Ante nanglitum labangso dak nimarli amei ningkan isi ameipi kevang, nanglitum kevang pen ajok, nanglitum ladak achatai nangle pen ajoksi nanglitum koson pen lo, nanglitum ladak nanglining ke-arong do ma? Oh, ning arongpiklo. Ako pipi asai akam si ladak kethek pon longlo, kedeng pon? Lapulo pining aningkan isi labangso ameipi along. Nelitum kami kemesen pen dak nangkele long phantar nang phantar kiro pilo lapen nelitum lapulo thang kasiksak ta ave. Tame mesen pensi dak program pini pen. Dove apor pensi pacheng. Dove apor. Nanglitum ladak ke bang tirikam atum lo. To. Bon han le bomlo jo. Nanglitum han lo de. Tirikam atum alo de. Acha, nanglitum la ketun kedang atum, the the na tha. Nanglitum lapu-an abotor kehingno pen setame nanglitum ki kasiksak dothepiklo seta nanglitum anuttin aphan ta pen neli arjulo, tha kenat kesung ta ave. Ante nanglitum ladak ketun kedang atum aphai longji bang ko-an abangphu pen tove aba abangpi atum aphan nanglitum ruthai pon longlo? 300 ni dolo, nelitum ketun kedang pen kipi pejir pon long ke. 300. Nanglitum methang mate anu kaprek pen ta, amun kaprek pen ta kacherap dun dolo? Ketun kedang ke ave, nelitum dak tirikam atum si cherap, hur hur si ketun pi kedang pilo. Tirikam ahin pensi nangtum cheraplo. Tirikam ahin na sarpimar lapen sarpimar anglok atum pensi kecherap si nelitum ketun kedanglo. Kaprek ahin pen ke nelitum rong ponpe. Tama chorolo, chorolo. Pu gudam do-iklang jo. Oh, lapu anta jo. Gudam, gudam, pu. Gudam jo. Jo, de sa dak kapaningje tha. Ba, dak jo, ba, latum ke dak halo jo, han ke pini ke biar dim lo jo. Bilahi, bandhakobi, hanso, lapen ladak ke, lake alu, lapen ladak ke onions mane piyaj lo. Pen lang akartun akartun lo, jo biscuit ta ikuni thip bon, jo ladak ke ketun dak mane kitchen room lo. Si, teke gudam in charge atum lo, nelitum ke he. Gudam in charge atum lo di. Gudam in charge atum lo dak ke hon lo. Tove pen lake joni lo nelitum ke dak dotang he ho. Non joni bak ta nelitum donai lang he. Jalo hormu hotel ta nelitum dak di lo. Ante ladak nanglitum mondoli isidet ma mate anu kaprek ta do ladak nang mondoli isivet. Ladak ke do ke nelitum mondoli isivet lo. Mondoli isivet di. Ante nangtum han sang lin ko-an nanglitum kisi kedang pon lin ko-an to lo ke. Sang han pen tame mane la ko-an masi pator ponlo. Isan san ketun han. Oh. Isan san ketun ke nelitum lo mat lin throk nerkep, lin throk sirkep, la si isan san tunlo. Tove an abang ke, todap an abang ke. Oh, oh. Jene abang ke armu nangbat tahai lang he. Armu nangbat jilang apot mane konter sita ap jadi tahai sang tame. Te nanglitum ladak, dak nangtum ketun dang ahin pen komat mat abangphu si jongjong pen nangkacherapdun lapuson nangli tanglo ma? Oh, mane jongjong pen nangcherap atum do he. Tame neli ke hala jongjong pen nangkacherapdun abangphu atum amen a-list abang nelitum longde. Komat longde labangso abang? Mane komat? Dak mane dak la no isek a-president secretary atum lo si a-list do tema. Masi abangphu amen abang neli nangthan thekele. Te nanglitum te ladak han lin ko-an nanglilo tanglo ma, sang lin ko-an nangli tanglo te nanglitum aphai longthek? Aphai sa abang ke total nangli tang an abang ke sang tame kontel, dui kontel ta bat chet tahai lo he. Oh, oh. Sang ta non ketun tang an abang. Ako non ta tame kontel non sang ta nam lang han pen non nam mane nam dam po nang bichom. Isan san aphansi nelitum thik vet vet cho. Si endam bom van bom po ya. Ke ante nangtum pidap pen ke ok piji ma? Oh, todap pen ke pipo. Non thak thak bomlo, thak thak non ingthan bomlo. Oh, todap pen bang pipo. Todap pen ningve pinap, pinap ningve an ke pipo. Okay, ako dak non Longhong. Methang aphan de. To, ba, jo Longhong that bomlo jo. Longhong that bomlo. Hala kali hala bang. Hala hai ko, hala as bengpet bang hai. Neli ahin pen, IT cell ahin pen, ithi thina jupon la, lake nanglitum kenam dam ma mate, nanglitum labangso akam, ningkan seng ameipi aphan pu nanglitum mondoli pen kachepanong ma? Kali kenam. Kenam dam. Ante la mane bang ko dak mondoli pen ma mate jongjong pen nangcherapdun ma? Lake mondoli pen, ri, mane mondoli pen la kangda da poisa pen. Ke nanglitum mondoli pen thik de, thik lo di. Pidap pen ke ok piponji pu ya lo ma? Ba. Pidap pen ok piponji pu lason lo ma mate tove pen ta pibomlo? Tove. La ningve non nanglo bai pi aphan lo. Alo ba tove pipi ma? Tove pipi. Tove buti si pi di. Lin ko-an lo te banda kum jon ke lin ma mate? No ko-an do bun la lang de. Chinine lang di. To. To klardak lam chini lang, lasi nangtum aphan pachiniponlo. Mondoli tin pen ta vang-etlo ma?